do rohana be ida hamu na dua. Parrumatanggaonmuna on sai baen hamu parrumatanggaon si meam-meam. Alani aha, Facebook godang. Horas do Facebook on, apalagi ho Mindo. Na manguduti ma ho, sompakku ma ho kedan. Ai ahu berangkat Sitorus do da. Marhuta do hita ni hulahula i, manat hita. Jadi pos do rohangku i ate. Anggiat ma tu angka tingki na naeng ro, dipasaut Tuhan Debata ma di hamu angka pasupasu na uli, marhitehon dipasahat tu hamu dakdanak anak dohot boru. Laos dohonon ma tu hamu bintang na rumiris tu ombun na sumorop. Maranak pe antong hamu diri, marboru antong torop. Jabu sogo ijuk, padok-padok ruma gorga. Dipasorokkan Ompunta Debata ma di hamu anak na bisuk dohot boru na tangkas marroha. Sahat-sahat ni son sahat ma tu bontean, pasahaton nami ma ulos on sian hami paribanmu dohot namborum. Sahat ma tu panggabean, sahat parhorasan. Anggo ulos on, ulos ni daging do, anggo mangulosi tondimu Ompunta Debata ma ate. Antong pargonsi nami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Parjolo ma angka namboru. Angka beda na sabar. Oh, jadi di dopan pariban, ro do dison dohot angka paribanmu na sian pangarantoan di paribanmu. Jadi dohot dari huta sude pariban na sian Huta Tinggi. Jadi dopan Mindo dohot ho pariban las ma, nga las be roha ni inanguda. I do cita-cita ni anakku i, songon na nidokna i. Saut ni aek sabutulna, didok rohana, uju di ngoluna, ho marhasohotan. Alai ma partingkian, bereng ma ison angka inukta. Tung las do rohana, tung saut tu marboru, apalagi mangalap pariban. Jadi, didok rohang songon na nidokna i, poda ni amanta i ma pe on, na gabe boanonmu tu na mandalani di parrumatanggaonmu. Nang tu angka ibotonta dope dua nai, nang songon pangidoan ni inanguda nai nan, anggiat tung saut di gomgoman ni amanta i, mangihut songon ruasmuna on. I do na pala pasahat di partingkian on nang hata turpuk pe na pinasahat ni amanta, tung tu pangasumasuon ma i ma na gabe boha di hamu tu joloan ni ari on. Jadi, dison tung songon on pe nuaeng hami ndang pungu ro aturanna nian gok angka pariban, paribanta. Alai ala ni partingkian on do, corona on, ba maniduk do nasida i angka taduna be. Jadi las ma roham ate, anggia. Jadi, jadi tu hamu pargonsi nami. Baen ma jo gondang hombar tusi ala na naeng pasahathon. Baru ma hami angka paribanna tu nion na marhasohotan on.